Directory of the Philippines nga dati ket naibutaktak nga ngimado tayo ti populasyon ti Katoliko iti pagilian iti 76 million manipod ti 70 million iti 2011-2012. Ngimado met tayo ti pakabuklan iti bilang tayo iti mabunyagan iti pagilian manipod tayo ti 1.2 million iti 2011-2012 ken 1.3 million iti 2012-2013. May saan nga pulis ti saan nga imawan tatay ti 3 milyon na pisos nga sohol. Manipod tatay ti natiling nga leader ti Dominiquez carjacking syndicate di May 2012. Nanay nagana tatay ti may kasangapulog at 2 anibersaryo tatay ti police service ti PNP iti Campo Crame iti Galman. Ti binigbig tatay ti tinaso tatang adan ti serbisyo ken napadayaw data ni P.O.T. Webster Liwag kaming data ti Malolos City Police Station nga dati ket nakatiliw ken ni Ryan Dominiquez abay sa takaditi leader ti Dominiquez carjacking syndicate iti operasyon iti Mayo 8, 2012 iti Bulacan. Ni Dominiquez ket kabsat data ni Raymond Dominiquez nga adda data iti likodan iti carjacking operation iti Metro Manila, Calabarzon ken Central Luzon. Kabay na iti damag iti balasi tao. Kinot ko tatanig iti manag sukisok sumagmanata nga siglon ti nakaitabunan ni Florence iti dati ket panangsapol ta kalig iti bangkay mabalin ta dati ket mangkumpirmar iti babae ta nga misteryoso nga adan ti isem nga dati ket nagtaninay ta bibiyag ani Mona Lisa ni Leonardo da Vinci may sa ta kalig iti banto grid painting nga lubungan ti libingan nga mo tayo ti sekta Ursula Convent nga iti pamilya tayo ti ni Florentine Silk Merchant ni Francisco del Giocondo na dati kat asawa ni Lisa Gresardi na dati kat mapapating nga dati kat nagbalin nga modelo ti Renaissance Master hindi mo na tang paset ti 16th century. Nakita na idano na katakayo di ang tawag at bigat kaduag ti biyang ti Master Control ni Engineer Liber Tarapuyot kaduag ka nagpadamag ti damag lokal ni Ronald Domingo. Rene Lagadon reporting. In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Radio Ronda RPN Newswatch Morning Edition. Pagkadalunan ng itdamdamag iti kabukbutan tayo lugar dito Kelokwan. National, international, sports kanda dinapay. Paspasama ka malingtad informasyon kada kayo amin sa lapada. Radio Ronda RPN Newswatch Morning Edition. Sumangbay kada kayo live audio, video streaming, bagaan si website si DCRLbatak.tk. Radio Ronda RPN Newswatch Morning Edition.